Peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, tus tib neeg pluag yeej tsis cuag tus tib neeg muaj, tus neeg ruam yeej tsis cuag tus tib neeg ntse, tus tib neeg tub nkeeg yeej tsis cuag tus tib neeg uas nquag, tus tib neeg uas nquag yeej tsis cuag tus tib neeg uas muaj peev xwm, tus tib neeg uas nws muaj lub peev xwm tab sis tsis cuag tus tib neeg uas muaj hmoo. Ua cas ho hais li no? Tus tib neeg uas muaj hmoo, txawm nws tsis ua npaum cas thiab nws tsis khwv npaum cas los nws yeej tau txaus noj txaus hnav, tau siv tej yam khoom uas nws toob kas nws xav tau. Tab sis tus tib neeg muaj hmoo ntawd, yog hais tias nws ho tsis nqis tes ua qee yam dab tsi li, es nyob tos txoj hmoo xwb, ces hmoo yuav tsis los thiab. Yog li ntawd peb ua tib neeg nyob, yog peb muaj hmoo lawm, peb tseem nqis tes ua thiab peb tseem khwv thiab, ces peb lub neej yeej yuav tsum muaj nyiaj muaj txiag tau xwb. Tsis yog hais tias peb yuav nyob tos txoj hmoo, peb muaj hmoo lawm ces peb yuav nyob tos txoj hmoo. Peb ib pab phooj ywg no, peb ib txhij khwv, tab sis zoo li kuv tsis tshua khwv npaum cas los zoo nkaus li kuv lub neej zoo zuj zus. Tab sis koj yog ib tug neeg muaj hmoo xwb, yog li ntawd koj yuav tsum nqis tes ua tej yam kom uas nws tau zog no los yog hnyav zog no thiab ces koj lub neej yuav tsum mus deb tshaj lawv lub, vim koj yog ib tug tib neeg uas muaj hmoo thiab kam nqis tes ua.